Kuck all dat Leed an dëser Welt, u sou e Gott wëll ech net gleewen, d'Bibel ass Quatsch. Hei 5 Argumenter, déi villäicht hëllefen ze verstoen, wat d'Bibel zum Thema Leed an dëser Welt seet. Éischtens, Gott huet de Mënsch net als Roboter erschaf, mee mat engem fräie Wëllen. Hie kann sech entscheede fir déi gutt Reegele vu Gott oder fir dergéint ze handelen a säin eegent Liewen ze féieren. An dat bréngt eis zu Argument Nummer zwee, De Mënsch huet sech laut der Bibel géint déi gutt Reegele vum Papp am Himmel entscheet. An d'Resultat ass d'Konsequenze vun der sougenannter Sënn, nämlech Leed, Krankheet, den Doud, Kricher, Konflikter. Mee drëttens, d'Bibel weist och ganz kloer, an och d'Mënschheetsgeschicht, dass Gott d'Leit begleet am Leed. Hien ass do am Leed. Egal wat geschitt, Gott ass do. Dat hu ganz vill Gleeweger an hirem Liewen erlieft. Véiertens, d'Bibel bericht dovunner, an och ganz vill Leit erliewen et haut, Gott kann och Heelung schenken am Leed, Leit nees gesond maache vu Krankheet. A fënneftens, an dat ass net e Vertréischten op d'Zukunft, Et wäert eng Éiwegkeet gi fir déi, déi gegleeft hunn, op enger neier Äerd, ouni Leed, ouni Krankheet, ouni Doud. An déi Éiwegkeet ass éiweg, dat heescht am Vergläich zu deene 70, 80, 90 Joer, déi mer hei villäicht och am Leed liewen, onendlech vill méi laang a vill méi wäertvoll. Dat ass eng Äntwert villäicht op déi Fro, Mee wat ass mat deem Leed an dëser Welt a wou ass Gott do?